Salamo se lautol wono. Ia telele whaafetai ia Iova ona vāvenga alofa. Ia outau vivi i atu ia Iova. Awae lelei o ia. Awae whaavavau lava lo na alofa. Vivi i atu outau i le atua o atua. Awae whaavavau lava lo na alofa. Vivi i atu outau i le alii o alii. Awae whaavavau lava lo na alofa. O le whaia vāvenga te tele, na o ia lava, awae whaavavau lava lo na alofa. O le na whaia le langi le poto, awae whaavavau lava lo na alofa. O le na fofola le lalo langi lungo le vai, awae whaavavau lava lo na alofa. O le na whaia malama te tele, awae whaavavau lava lo na alofa. O le lae pule i le au, awae whaavavau lava lo na alofa. O le masina mawhetua e pule i le pō, awae whaavavau lava lo na alofa. O le na whasia ai kupito, o alato ulu matua lava, awae whaavavau lava lo na alofa. O le na umaia Israelu na ia i lantou, awae whaavavau lava lo na alofa. I le a ao malosi ma le a ao whaaloloa, awae whaavavau lava lo na alofa. O le na vaea le sami ula i vaenga, awae whaavavau lava lo na alofa. Mana whauia ne ai Israelu, awae whaavavau lava lo na alofa. A uala foina ia o Farao mana au i le sami ula, awae whaavavau lava lo na alofa. O le na taitai na atulo na nu i le vao, awae whaavavau lava lo na alofa. O le na whasia tupu sili, awae whaavavau lava lo na alofa. Mana whasio tia tupu mamalu, awae whaavavau lava lo na alofa. O se kono le tupu sa Amori, awae whaavavau lava lo na alofa. Ma oko le tupu o Vasana, awae whaavavau lava lo na alofa. Wana au mai fo ilo lantou lau ele whai matofi, awae whaavavau lava lo na alofa. O le tofi lava o lana au auna o Israelu, awae whaavavau lava lo na alofa. O le na manatua i tātou, ina ua whaamaulalo ina i tātou, awae whaavavau lava lo na alofa. Mana lawea i mai a i tātou i e na saua mai, awae whaavavau lava lo na alofa. O le fo ina mea e ai me ola umalava, awae whaavavau lava lo na alofa. Ina vivi atu ia o tau i le antua o le langi, awae whaavavau lava lo na alofa.